Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya 'wag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. May-ada na kita, kabarangay, 14 minutos na nakalabay ha alas 9. Happy Wednesday, happy midweek, February 25, 2026. And sa People Power Revolution Anniversary. Pero working holiday kita yana ha, para hadto na nagpapakiana, may-ada trabaho, may-ada eskwela, o regular, kumbaga, ano nga adlaw para ha aton. Alright, so kumusta na an ada ha ira mga tagsa nga panarabahoan? Okay na ba, no? Nakaposisyon na ba an ada naman hiton mga merkado publiko ha bug-os nga probinsya hiton Sinirangan Samar, an aton mga frontliner, ada hiton mga hospital? Nakadto kita kakulop, ano, ha Eastern Samar Provincial Hospital. Business as usual. Damo iton aton mga pasyente la gihap, ano. Good morning, ada hiton aton Chief of Hospital, Dr. Jessica Sabal Birino. An ada hiton emergency room, ER. An mga YAKAP providers sa bug-os nga probinsya hiton Sinirangan Samar, haros maubos na, no, iton mga local government unit, iton mga district hospital, ngatanan naman, ano, mga RHU. Abrido para pagkarawat, ano, hiton maparehistro. May-ada hini sige iton message ha aton, ano, pagbalita naton about YAKAP program hiton PhilHealth, kon ano iton proseso, no, pagparehistro hiton PhilHealth, makad-agad la kamo, ano, kon diin iton iyo napupusoan, kon ano iton iyo karuyag, ano, ano iton iyo karuyag nga YAKAP provider, iton ESPH YAKAP provider, iton RHU, no, hiton Borongan, iton iyo mga RHU, duha na la, ano, nga ang bungto iton diri YAKAP facility. So, dinhi ha aton probinsya, mapakadto la kamo ngan magsumat, karuyag niyo magpa-enroll, ano, magpa-register. Bisan diri kamo masakit, may-ada hiton tinatawag, aton la utrohon, ano, an nasabi ni Sir Sherwin Aquino, iton information officer, mapailarom hin first patient encounter. Kumbaga, may-ada hiton iyo didto fi-fill upan, mabaton kamo hiton pakiana hiton health worker, tapos i-enroll na kamo. Bisan diri kamo tipa-check up, an importante, nakarehistro kamo dida hiton nga YAKAP facility. Kon nagkamay-ada kamo hin one-on-one interview, no, ngada hadto na taga YAKAP, an representante dida hadto nagpapakiana, may-ada kamo 1 year nga naka-lock up, ano, iton iyo registration dida hiton nga YAKAP facility. Ano iton karuyag sidngon, diri kamo pwede bumalhin ngadto hin iba naman nga YAKAP facility for 1 year. Pero gin-aauhag, ano, aton naman nabaroan kan Sir Sherwin, kon ano iton pinakaharani ha iyo nga YAKAP provider, dida kamo pagpa-register. Kay kon didto kamo hiton iba nga lugar, pero okay gad man, halimbawa, kon karuyag niyo didto ha Tacloban, pwede da mait, pero diri iton ngatanan didto, ano, nga hospital in YAKAP provider. Anyway, aton la iton pauna nga na-mention kay may-ada didi ha aton yana, ano, nag-message, Ate Pen, paano kami makakapa-enroll dida hiton YAKAP facility? Okay? Alright, sige, sige, ano, damo iton aton na pag-iiristoryahan yana, pero pag taga-panahon, hala daw, silingon naton anay iton PAGASA. Nagpapabilin easterlies, no? Ito nakakaapekto, partly cloudy to cloudy skies, madampog nga kalangitan, mga pag-uran, upod kita dinhi hiton Eastern Visayas. Easterlies, no? Iton nakakapauran dinhi ha aton Eastern Samar. Ngani didi hiton pa-forecast, ano, hiton PAGASA, Borongan City, cloudy conditions expected around 11 a.m. Bisan ngani yana, cloudy na iton aton kondisyon, di pa alas 11, tikang pa kagab-i, tikang pa kangina, nga nakaka-eksperyensya kita, ano, hin mga pagtarutarihti. Sige, kinahanglan nga magdara hin payong para diri ka mauranan. Nasiring iton PAGASA, waray man ginbabantayan, ano, nga low pressure area yana nga adlaw, salit ini la, mga pag-uran la. No low pressure area are being monitored for tropical cyclone formation. Alright, so amo adto an pahibaro, ano, hiton DOST PAGASA, hala, ngadi kita hin mga good news kay pagtaga scholarship alert ini. First come, first serve basis pa daman, ano, subay hini nga paanunsyo hiton TESDA. First come, first serve basis, iton Balangiga National Agricultural School kon BANAS, amo in nakarawat na yana hin mga enrollees under Training for Work Scholarship Program kon TWSP. Salit kon hirani kamo didto ha Balangiga, baa kadamo hini nga ira gin-o-offer, no, nga skills training. Pananglitan na bookkeeping NC3, 25 slots. Ito an ira naman ginkakarawat yana, ano, Balangiga. Pero adto ini ha Balangiga National Agricultural School, ha. Bookkeeping NC3, Trainers Methodology Level 1, 100 slots hin pagkadamo. Food and Beverage Services NC2, 25 slots. Bartending NC2, 25 slots. Plumbing NC2, 25 slots. Agricultural Crops Production, tagti-25 slots ini ngatanan. Agricultural Crops Production NC2, Grains Production NC2, Horticulture, ngan Agro Entrepreneurship NC2. Libre iton training, libre iton assessment, ngan may-ada pa kamo allowance. Amo iton kaupayan, di ba? Dida hadton GAA 2026, dako ini adton alokasyon han TESDA para na hini, ano, nga mga skills training. Ano naman adton mga requirements kon karuyag niyo makasulod hini? At least 18 years old and above. Pwede iton high school, pwede man naman iton college graduate. Kinahanglan graduado kamo high school or ha kolehiyo. Diri pwede iton natrabaho na. Ngan dapat diri naeskwela, ngan waray niyo yana gin-aatenderan nga training. Para hiton Trainers Methodology Level 1, kinahanglan holder na kamo hin National Certificate Level 2 or higher. Ngan kinahanglan graduado kamo, graduate of baccalaureate degree, kon magigin trainer, no, iton iyo naman pag-a-applyan. Kinahanglan diri kamo employed, ngan diri kamo naeskwela. Ano naman adton documentary requirements? Usa ka pedaso nga 2 by 2 picture, T-shirt with collar ngan white background, two pieces passport size picture, kinahanglan iton birth certificate, kon inasaw-an kamo, marriage certificate, high school diploma or ha college an iyo TOR, barangay clearance, giimportantihi. Medical certificate, kinahanglan, email address, iton iyo active email ad. Adton mga interesado nga mga aplikante, ginaaghat kamo mag-apply hin aghap kay iton slots limitado. Pwede kamo kumadto, kumontak hiton TESDA Banas, Balangiga National Agricultural School Registrar's Office. So, pwede kamo kumadto. Adi iton telephone number, ano iton cellphone number hiton TESDA Banas. Bangin niyo karuyag magpakiana, 0917 102 7154. So, amo iton an pahibaro, ano, hiton TESDA, aadi pa. Damo ini, ano, nga mga pangiskwelahan, skills training, ha ilarom hiton TESDA. Maupay nga morning ngada kan Dr. Antonio Waniwan. Mabisita liwat kita ngada, ano, medyo mataud-taud na. May-ada kita hadto appointment ngani. Pero busy han hadi, ano, hi Sir Waniwan, amo nga naugsod adto. Pero adi good news, pero didto naman, didto ini ha Guiuan naman. Kasi iton aton Provincial Training Center, no, han PTC Eastern Samar, nahimumutang ini didto naman ha Guiuan. Aadi naman iton ira naman mga training, ano, ha ilarom hiton Training for Work Scholarship Program, TWSP daman. Kamo ini, ano, nga pagtaga TWSP. Adi adton mga available nga mga qualifications, bookkeeping NC3, 100 slots hin pagkadamo, ano? Trainers Methodology Level 1, 50. Adi naman adto na mahilig mga baking-baking dida, bread and pastry production, NC2, 25 slots. May-ada naman masonry, NC2, 65 slots, ha. So, adton mga benepisyo hini, pananglitan na mag-apply kamo, libre iton training, libre iton assessment, ngan may-ada pa niyo allowance. Kaupay, ano? Pareho didi ha Barangay Tabok, recipient in pira, ano, nga mga aton didi mga kabarangay ha Tabok. Thank you, thank you. Salamat talaga ngada kan Dr. Antonio Waniwan, ano, han pati adton Bright Spark International. Uy, Kuya Butbut, thank you. Naghuman na hira, yana nga adlaw, may-ada hira pira ka adlaw, ano, nga finals nira, written ngan sugad man hands-on. Driving NC2, wow. Imagine ka, sobra 25 slots ba adto? Pero taken na ina, magradwar na ngani, ano, kay nagdumara na hira hin hands-on, adton pag-drive nga NC2, ngan sugad man written exam hira yana. Wow. Congratulations. Didi ini ha Barangay Tabok. Pinaagi hadton panalingkamot han Committee on Education Chairman, ano, hi Kagawad JR. So, nakigsumpayan didi naman ha TESDA Eastern Samar. So, adton mga benefit na mention ta na, an didi naman an driving NC2, may-ada dam hadto nira allowance. Mamay ka, kadako hini kun ada ka pa ha student iton imo driver's license, mabayad ka hiton kun diri ka maka-avail hiton libre nga scholarship hiton driving NC2, didi hiton mga private, ano, nga nagda-drive or driving school. So, ini naman, pwede na ito nira gamiton kun may-ada na nira driving NC2, didi na ha pag-apply hiton ira na driver's license, professional, kaupay. Entry requirements para hadton trainers methodology level 1, bread and pastry production NC2 ngan masonry, kinahanglan 18 years old. Amo man gud iton pinaka-minimum requirement, no? Kinahanglan adult. Kun adult, kinahanglan 18 anyos ka na. Pwede paigbaw. High school or college graduate, diri liwat empleyado, ngan diri liwat naeskwela, ngan diri ka naka-training. Pero ito na, pero ito na trainers methodology level 1, kinahanglan pasado ka na, may-ada na nimo national certificate level 2 or higher. Ngan kinahanglan college grad ka naman, pero diri ka empleyado ngan diri ka naeskwela. Pareho naman adton documentary requirements, ano, mga ID, an photocopy hidton imo PSA live birth or adton imo high school or college diploma. Sige, bisita kamo ha TESDA Provincial Training Center. Mapakiana kamo hain Ate Pen himumutang iton TESDA Provincial Training Center, aadto iton ha Barangay 10 ha bungto han Guiuan. Pero kay harayo para hiton mga taga dinhi, ano, ha Borongan or didi ha norte dapit, pwede kamo tumawag, adi iton telephone number, 0962 148 9816. Provincial Training Center ini, ano, ha Guiuan. Aton utrohon, adton ira contact number, adton cellphone number han TESDA PTC, 0962 148 9816. Thank you, thank you. Iton aton head didto, ano, PTC, amo ba, hi Sir Israel Lo? Good morning. 28 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 9 ha aga. Good morning ngadi kan Maria Gelina Legion. Uy, thank you sa pa-flower. Kun pwede la kuhaon iton niya da nga, ano it hiya, red roses? Thank you, Maria Gelina Legion. Kumusta, mos? Mga taga Borongan City Health Office, maupay nga aga. Iton aton OIC City Health Officer, Doc Patricia. Maupay nga aga. Alright, so ngadi kita hin yana pa damain, oo. Hala, pwede pa kamo mag-andam, ano, adton Borongan City Health Office, magkakamay-ada hin cervical cancer screening. Importantihi ini para ha aton hitakon mga kabaro dida, ano, igkasi nanay, bisan gad madiri pa nanay, ano, kay importante iton cervical cancer screening. Mga, labi na kon mga 30, hala, ano iton age requirement? 30 to 49 years old. So, pasok ka pa kon namamati ka yana, ano, nga taga dinhi ha aton syudad hiton Borongan. Yana ini nga adlaw, February 25, Wednesday, matikang ala 1 hiton kulop ngada alas 5 hiton kulop. Ayan, so makakapag-preparar pa kam, ano, visual inspection with acetic acid, kon VIA. ha Borongan City Health Office didto ha Songco. Usa ini hiya nga safe. So, waray niyo sadang ikabaraka. Talwas ini hiya, effective, ano, nga pamaagi para hiton early detection. Giimportantihi para ha aton nga mga kababayin-an, ano, iton early detection, temprano nga kahibaro hiton posible nga pagbabag-o, ano, dida hiton aton cervix o iton kuwelyo han matres. Amo iton cervix, ano, iton kuwelyo hiton matres. Kay kun late na nga diri naton mahibaroan nga may-ada kita, labi na kun may-ada mga inaabat, ano ba, diretso gud kita mapa-check up. Kay kun late na, pwede ini magresulta, ano, ha cervical cancer, simbakula. Nasiring iton City Health Office, gidadakui iton gamit. Gidadakui iton importansya, no, hiton pagpapa-screen para diretso naton mahibaroan kun may-ada problema, ngan siyempre, kun ma-detect hin early, matatagan hin kaangayan, ano, nga medical intervention kun papaano iton pagtagad. An programa para ini siyempre hiton kababayin-an, kay asya man hiton may matres. Kidding aside, ano, para ini ha aton mga kababayin-an, 30 years old ngada 49, iton pwede hini, ano, libre ini, waray hini bayad. Kaparte ini hiton programa hiton Department of Health nga nakikipagsumpayan naman, ano, ngada hiton local government unit. So, dinhi ha aton ha Borongan City, aton la ginuutro para han pasok, ano, hiton age requirement, 30 to 49 years old. So, pasingada kamo, ala 1 hiton kulop, ano, ha Borongan City Health Office, didi ha Barangay Songco. Waray niyo sadang ikabaraka, oo. Kuan ini hiya, safe iton hiya, ano, ngan effective talaga. Epektibo nga pamaagi para hiton early detection, ano, hiton posible pagbabag-o hiton aton cervix o iton kuwelyo hiton matres. Alright, so aton panawagan, aton public service announcement from Borongan City Health Office, nagdarahat ha oras nga 33 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 9. Padayon kamo nakatutok ha aton taramdan, Sumat Estehanon. Babae, mahalaga ka. Ba, agi masyado hin kamahalaga it babae, ano? Magpa-cervical cancer screening na. Salit ayaw na pagrinuha-duha. Hikita talaga iton aton ini lawas. Kinahanglan higugmaon ta iton aton kalugaringon. Antes ka humigugma ngadto it iba, higugmaa la anay it im lawas, ano, pagpa-exam, pagpa-examine. Uy, sige na, ano, iton pangandaman hiton mga local government unit para ini hiton namamangpangan na nga IVRAA 2026. Aram ba nim sangkay? O ngatanan naman, ano, iton mga local government unit, nagagahin ini hin pondo. Pareho han nahi-report han hadi ni Ate Sok, may-ada hini fund para hiton mga paiyas, labi na iton mga kompetisyon ha gawas han probinsya, nga nadayo pa ngadto hiton iba nga lugar, nahibalita na ini nga adton local government han Borongan, may-ada liwat hini nira igingahin nga pondo, ano, para hiton IVRAA 2026. Sugad man adton LGU Arteche, naghatag liwat hin bulig pinansyal adton Arteche Local Government Unit ha pangunguna ni Mayor Susan Evardone, ngada ini hadton mga atleta ngan coach han bungto nga pasado or makakabulig para naman hiton 2026 Eastern Visayas Regional Athletic Association kon IVRAA meet. 19, wow, damo iton ira mga athletes, no? Hiton LGU Arteche, 19 iton ira atleta, upat naman iton ira coach, nakakarawat hira hin 1.5 kada tagsa ha ira nga suporta para ini hiton ira partisipasyon, ano, hini nga regional sports competition. So, nahimo ini pinaagi hadton pamunuan han bungto, pinaagi kan Mayor Susan na 1,000 pesos, ngan tikang naman han Vice Mayor, nga hi Vice Mayor Buwad, upod adton Municipal Council nga 500 pesos. So, amo ini nga inabot hin 1,500. So, nalilipay hira nga iton mga batan-on, ano, naka-qualify, damula ay 19, usa nga dako nga kadaugan, pagpamatuod, ano, hadton ira disiplina. Ngani, kasumpay hini, aadi man, adton na isunod ta la anay iton tipakadto na ha Baybay City iton Eastern, iton delegasyon, ano, han, ano ini, kanan balangkayan ba? Adton bug-os nga Eastern Samar Division. Kasi dida ini pagkamay-ada hin baga preparasyon, ano, adton nakadaog hadton provincial meet, dida ini pagbuhata, adton ira naman preparation, ano, dida ha Balangiga. So, ha pagkay, ano, ha Balangkayan. Ha pagkayana, tipakadto na yana an mga athletes han Eastern Samar for the Eastern Visayas Regional Athletic Association kon EVRAA. Wow, sige. Good luck, ano, adton aton delegasyon ha magkalain-lain naman nga bungto han aton probinsya. Siyempre, may-ada gihapon iton, ano, from the city, Borongan City. Alright, so antes adton aton iba pa nga mga balita, Engineer RV, ada na may-ada naton na nakikita didi nga iginhatag, ano, nga mga igin-send nga mga pictures ni Ate Sok. May kalabutan ini hadton aktibidad kakulop, ano, nga iya liwat gintambungan. Public hearing han kanan Sangguniang Panlungsod, Committee on Transportation. Ha pangunguna ini, hin-o ba iton chairman hini, Ate Sok? Hi SPM Ian Casiliano Galo. O, mahibabaroan naton iton detalye, ano, pinaagi hiton report ni Ate Sok. Oras nga 38 minutos na an nakalabay ha alas 9. Samtang nagpapanmulat kita hiton report ni Ate Sok, nagpapahibaro an Eastern Visayas Medical Center kon EVMC nga nagsobra na ha kapasidad adton emergency room. Han kakulop ini nga adlaw, ano, nga iginpagawas nga paanunsyo hadton Eastern Visayas Medical Center. Nasiring adton pamunuan han hospital, puno na adton ira ER kon emergency room, salit ginaaghat an publiko ngan an mga healthcare facilities ha region nga mga tertiary cases la anay adton i-refer ngadto ha hospital. So, ano iton tinatawag tertiary cases? An mga kaso ini nga nagkikinahanglan hin madagmit ngan espesyal nga atensyon medikal nga diri na kaya tugunan hiton lokal nga mga hospital. Nasiring pa adton EVMC, kon padayon nga magdamo adton pasyente, posible nga maghulat anay ha sulod han ambulance an mga ire-refer nga pasyente, samtang gintatagad anay an mga nahiuna nga inabot ha emergency room. Ginsisiguro naman han pamunuan han EVMC nga ginbubuhat nira an ngatanan nga paagi agod mabaton an sitwasyon ngan maprotektaran an kaupayan han kada pasyente. So, kon matatambal naman dinhi hiton aton mga provincial hospital, mga district hospital, diri anay dad-on, ano, ngadto naman ha EVMC kay huot na iton ira emergency room. So, kon magtikadamo, posible nga maghuhulat anay kamo, ano, dida hiton sulod hiton ambulance, adton mga iginre-refer nga mga pasyente kay may-ada man didto nahiuuna, ano, nga pasyente nga aadto hiton emergency room. Ayan. So, pasabot ini ha hadton Eastern Visayas Medical Center. May-ada pa kita, kabarangay, 20 minutos pa ugsa mag-alas 10. Adi na ha linya ha telepono hi Ate Sok. Ate Sok, good morning. Yes, Tancho, Kasamang Gwen, how copy? 5 by 5, Ate Sok. Go ahead. Okay. Uy, marisyo kami didi, takin mo mutangan. Oh, wala daw didi City Hall, marisyo. Adi kita, ano, nakapwesto hiton na, ikisuyo kita didi hin nga furniture hit CPDILG, gawas it ira buhatan para han ira mga client, kita la anay iton, ano in, na pwesto. Tapos didi naman hit dati ABC Hall, puno-punuan didi, Kasamang Gwen, hin mga warm bodies. Kay gina-account ni COA, Commission on Audit, siyempre nakatuka iton Borongan City, adton mga warm bodies han mga job orders han LGU kanan han 2025. Kumbaga, gin-iirimbentaryo hira didi. Siya didi nga bati ka hin mga kuliglig kay bisibisihan didi, siyempre, kaagapay hini adto naton mga kasugbong han Human Resource Office hiton lokal na pamunuan han siyudad han Borongan. So far, Pen, pagkayana maupay ita weather, kumparar han nagkakulop, kay medyo may natatan-aw naton nga maarum, pero diri naman nga sobra-sobra nga haros it kawanangan, tuo pa it kalarakan nag-iiri tugod, may gihap medyo burubusay hin talalison na huraw yana, pero bangin unina tigda daman hin pumudes. Yes, Kasamang Pen, adton aton igin-share nga picture, adto hiya an, ano ini, an kanan aton tinimpaugan nga committee hearing han komitiba han transportasyon han Sangguniang Panglungsod. Kun diin pinangunahan adto an nangunguna nasabi nga komitiba, presente didto, ano, an nag-preside an nasabi nga committee hearing, hi SPM, hi Kuya Ian Ervin Galo, it chairperson han nasabi nga komitiba, nakadto an iya mga kausa han komitiba, hi Sir Melcho Arago, SP member Melcho Arago, hi Kuya Chenny, hi Vice President Chenny Barbia, ngan, yeah. So, hira ano nga upat nga natinambong liwat hadto, adto na mga representante, adto nag-operate dinhi aton hin mga vans, public utility vehicle. Ngan sugad man an mga hindadabihan nga buhatan han lokal nga pamunuan, kun diin an gin-iristoryahan, may kasumpay, ano, hadton vehicular accident nga nahitabo ha Basey, Samar, han yana la nga bulan han Pebrero. Alas 2 han kulop adto gindumara, didi naman ha SP Session Hall kay morning kunta hiya, pero kay may man kunta hadto pagbubuhaton nga special session. So, yana naman nga afternoon daman an special session han SP pagdudumara na siya nga na-reschedule han kakulop na, 2 PM. Tapos, Kasamang Pen, dara nga bisi-bisihan adto naton mga kasugbong han Highway Patrol Group, han PNP, ngan sugad man han LTFRB, FRB, daw gin-invite hira, nagsiring hi SPM nga Galo nga wara adto hira maka-attend, kay may-ada liwat importante hira nga mga commitment han nasabi nga adlaw, kakulop han alas 2. Tapos, Pen, asya na ini, ano, adto na, ito, adto nahitabo nga vehicular accident, kun diin in upat adto naawat an kinabuhi, tulo adton mga buruanganon. Asya at nga, kun tada man igsisiha, LTFRB, kasumpay hadto nga nahitabo nga aksidente, ta kay waray man hira didi. So, adton query han body, didto han gin-iristoryahan, igko-communicate hadton Committee on Transportation, ipinagi siyempre hadton chairperson kan SPM Ian Galo, ngadto naman, ano, ha LTFRB. Magin ano pa man, in ginpadayon adto nasabi nga committee hearing, tapos kalaruhon, nagin klaro didto ni SPM Galo nga in hiya diri adto pagbasol hin hin-uman, diri hiya enforcement, kundi para hadton pagbuhat hadton legislative, ipinaagi han Committee on Transportation, hadton iya function, han iya oversight function, dida naman, ano, hita ginpapatuman nga mga polisiya ni Mano Gobyerno kon nagkikinahanglan ba hin mga kaliwatan o dili kay da man ha aton syudad han Borongan magkikinahanglan hin mga haom nga polisiya para ma-sureness adton safety hadton hi kita nga mga commuters. Kay tuo pa ginsabi didto, iton aton mga public utility vehicles, ug ita mga van, gintatagan it ira hin certificate of convenience o certificate of conveyance para pag-sureness nga hi kita nga nasaot dida han sasakyan, in ma-assured iton aton buhi kita, safe kita, Correct. nga magkakalugso ngadto hiton aton destinasyon. So, kay an makakapag-eksplikar man gihap kon ano it nga pagtaga certificate of conveyance, ano adton maangay sundon, an gintatagan hini nga mga sertipiko in LTFRB man. So, asya at an mga queries regarding nga dahan nga para kunta han nasabi nga buhatan in didto adto igin mga noted siya, and then igko-communicate na la, ano, ngadto naman na nasabi nga buhatan hadton LTFRB, ngan gin-invite liwat, ano, adto na tag-iya han hini na nga nahidadabi nga public utility vehicle, well, hini nga van, hi Sir Rodolfo Flider, hadton tag-iya, ano, hadton DAP Tours, in nag-communicate ngadi naman hadton SP, pinaagi han Transportation Committee, ngan adton iya baton didto in ginbasa, igin-share. So, waray hiya dida, Ate So. Galo, kay nasiring liwat ni Sir Flider nga may liwat hiya importante nga commitment, kundi nira didto iginpabati adton ira, ano ini, pagpaid, pagbulig, nga dahan angay nga ayuda nga maihatag ngadto hadton mga naawat, ano, an kinabuhi nasabi nga insidente ngan adton pagbuhat hin mga kaangayan nga mga changes o dapat nga man pa nira nga mga measures dida hadton ira negosyo. Sugad hiton kasamangpen, pag-improve pa hadton ira pag, ano ini, pagdudumara hadton ira pagtaga public utility vehicle. Tapos kasamangpen, dida in kay pagtaga aid of legislation man in hiya, ginawas talaga nga adton need nga magkamay-ada kita hin public utility PUV nga ordinansa. Kon habaga yana, in place na naton pagtaga tricycle nga ordinance, ada na it hiya, ada man iton aton mga ordinansa pagtaga tricycle, an dason na inkluso pa hiya dida hadton Ordinance 248, adton Integrated Terminal and Land Transportation Services Code. So, asya didto nagpulat-pukat adton need han nasabi nga ordinansa. Adto nag-ano hini, didi han nasabi nga hearing, adto nag-suggest mismo adton aton BPLO head, Business Permit and Licensing Office head, hi Ate Bianca Limbawan Agda. Tapos ginawas kasamangpen, inattend talaga tanan, ano, adton mga nagdudumara hin negosyo dinhi ha aton, ina pagtaga public utility, ito na mga may mga van kasamangpen. Tanan hira, ano, inattend, and then may-ada hira mga adton kanan DAP Tours, sir, may hira mga representante kasamangpen, sa adton ira mga dispatcher, adton tinambong, and ginawas ngan hinhini base, ano, han info nga igin-share han BPLO dinhi ha aton, may-ada pa duduha nga mga nagninegosyo hini na nga pagtaga van, adton wara pa nira business permit pag-operate han yana nga 2026, ugaring in padayon hira nga nagaproproseso. Bag-o la nga nagproproseso, usa na dinhi adton DAP Tours kasamangpen. Tapos ginawas naman han nasabi nga iristorya, adto ngay-an, iton gaano na talaga kaimportante nga iton aton kalsada, diri pagpipinanmaradahan, ngadto nga binunggoyan o dida hin nakaparada nga sasakyan, and waray da man kaakibat nga warning sign. Oh. Tapos, kasi may mga query didto kasamangpen, di ba, may-ada ginpagawas, ginsabi naman didto, ano, adtong mga pagtaga preemptive suspension han nahidadabi nga public utility vehicle. Adto ngay-an hiya nga sinakyan hadton aton mga kabugtoan, adton tulo, ano, nga nawat an kinabuhi. Adton iya ngay-an hat linya kasamangpen was Guiuan, Tacloban. Guiuan, Tacloban. Kay base didi, ano, hadton pa-info han Land Transportation Franchising and Regulatory Board, iton kanan Doctor's Shuttle Services Incorporated, madi adton ira provisional authority pag-operate hin UV Express Service, pagtransport hin mga pasahero an ruta Tacloban City, Borongan and vice versa. May la didi, pipira in adton may mga check hadton 13 didi nga mga van in wawalo ira kasamangpen adton ini nga may-ada provisional authority. Para nga upod didi han provisional authority pagpasakay hin mga pasahero Tacloban City to Borongan City nga ruta. So, adto hiya kasamangpen diri at hiya sakop hini nga Tacloban City, Borongan nga ruta, kundi Guiuan to Tacloban. Asya at nga kinahanglan talaga, no, adto naton mga kasugbong an LTFRB dida nasabi nga public hearing. So, asya at kay waray man hira dida. So, adton mga query nga hira kunta an makakabaton in igtra-transmit na la, igko-communicate hadton nga komitiba han transportasyon, ipinagi kan chairperson kan Kuy Ian Galo. So, dida ginawas adton need an pagkamay-ada ta talaga dinhi hin pagtaga PUV, ano ini, ordinance. So, kung papaano ito igka-craft, so, eto, nandiyan na sa bula, dida hito nasabi nga komitiba, kasamangpen. Amo adto hiya, ano, adton. Tapos didto giniristoryahan da man, adton, ginsiha ngay-an da man han komitiba. Kon tipaunan og insureness, ito naton mga nag-operate hin van dinhi ha aton. Kon tipaunan ira mga ginpapatuman nga mga measure para ma-sureness, ano, iton safety hiton mga pasahero. So, didto ira igin-istorya nga antes it magkagikan, sugad hadton taga Banban, an didi han Borongan, ina didi ha ira terminal, didi ha Tabuk, ini mga nag-ooperate dinhi ha aton. Ira ginsisiha adton worthiness, roadworthiness adton ira sasakyan ngan laki pa, kon kondisyon ba hi driver, kasamangpen, may didto nagsabi kon inaabat nira nga medyo, hi Sir Jack na ngani, nga medyo diri maupay an inaabat. So, di talaga nira pinagigikan. Mga sugad hi, tapos may liwat nira mga, ito, pagtaga GPS para ma-track kon nagpipinaspasan ba in. Oh, yes. May-ada hira didto. Kasagaran ini nga mga nag-ooperate dinhi ha aton hin van, may nira sugad nga ekipahis. Iginpakiana liwat kon ta ira mga driver, iginpapailarom ba hin drug test. Siring nira didto antes pa man, dida pa la hit naga-apply, ira na it gin-require. Tapos didto da man, dapat da man kunta at an say da man han LTFRB, adton ira frequency han pagpapatuman hin nga mga pagtaga drug test. So, damo talaga adton mga impormasyon nga sadang kunta mahi-impart, mahipaangbit an LTFRB, pero kay bisi-bisihan man gud da man nira kasamangpen, sugad hi Sir Ian, may-ada man nira mga hiuna na nga mga commitment. So, asya at nga waray hira makatambong. Basta an aton didto na sureness, eto, an nasabi nga komitiba in magpapasimuno, man paniniguruhan nga magkamay-ada kita dinhi. Hini na nga need nga pagkamay-ada naton PUV ordinance. Eto, an tanong dida mahit dida kay pananglitan magkamay-ada hin, ada na talaga kinikita an need nga magkamay-ada naton talaga hin espasyo para hita hiluag naton, ano, nga terminal, nagbuburugi na may didto naman ha merkado. For a start, asya it hiya, kasamangpen. Tapos ginawas da man didto, ha gin-share hadto nag-ooperate dinhi han aton hit van, dinhi ha aton, ha Borongan, eto na, it nga ira pagbabayad. Kay may hinira kasamangpen binabaydan, adi. Base hit nga City Ordinance, eto, 248, ato naton ginsabi didto ini na, nga pagtag-Integrated Terminal and Land Transportation Service Code hiton syudad han Borongan, Series of 2022 ini hiya. May dida section eto, nga Section 7. Iton nga pagbabayad, fee. Nagpis hit public utility vehicles nga nagamit hiton terminal and tourist vehicles nga nag-ooperate o nga may-ada nira negosyo, doing business dinhi ha aton. Eto na, an van, may hini nira 200 nga binabaydan kon PUV, tapos kon tourist is 175. Iginpaabot ini hadton aton mga operator han hini na, nagninegosyo nga pagtaga-van. Nga didto hiton aton mga, di ba, may didto mga lokasyon, kon diin paggawas nim hit Borongan, isisiha it kon binayad ka hin or wara. Tapos, asya it ngay-an nga iton ira pagbabayad is diri hiya properly acknowledged. Mabayad hira hin sugahin nga 200. Ginsabit nira didto, dita la. Diin hira nabayad, Ate Sok? Pero waray kaakibat, acknowledgement nga 200 aton ira ginbayad. Ate Sok. Yes. Diin hira nabayad? Pagsulod pa la ngadto hit merkado. Kan Abong dapit, paggawas. Kun tigawas na hira. Human na hira. Oo. Kay kunta, ginsabi ini, didi hit nga ordinansa, dapat it hira nga mga van, maagi talaga hira, didi naman ha terminal, magawas, so adto hira mabayad paggawas. Dapat didto pa la mabayad. Yes. Oo. Ana daw pananglitan hi ikaw naman kay kaagahon ka mahit nga magawas. Parang diri na rin siya praktikal nga makadto ka pa rin, ano, ha terminal. Didto malibot, tapos mabayad ka didto, hito na nga inkabaraydan, kun public utility ka is 200, base ning ordinansa, kun van, kun tourist is 175. Ano na na, bo? Nung paggawas it Borongan, ato dapit hit nga, hit may kan Abong, di ba, din handong? Doon, nabayad siring naman hin nga mga operator, nabayad diri it sakto, pero an acknowledgement is not sugad han ira ginpabaydan. Asya dida han, usa pa nga nakita da man, ano an karuyag sidngon, Ate Sok, an resibo diri na, diri pareho han ira binabayad? Di ba kasi dida hin nga ira pagtaga kuan? May man ada resibo. May-ada hit nga mga papel. Oo. Di ba, mahit worth 5 pesos, 10 pesos, di ba, it tricycle, 5 pesos. Hiban naman kasi, danay kasi daw, waray resibo. Hiban naman, nasiring hira nga, danay na la hira tinatagan hin, pananglitan 200, hinatagan hira it nga papel, papel dida. Kuan it hiya, ha? Diri la it hiya morpio nga papel, kay ginli-liquidate it nira nga 10. So, kung tagan hira hin unom, di ba, sidngon 60 la, pero an ira nahibayad is 200. 200. Yun. Istorya it ha hin nag-ooperate hin van nga iya iginplastar dida han nasabi nga committee hearing. So, asya it tututukan it sunod nga istorya hit nasabi nga komitiba, ilabi na hita pagmala-craft na hin PUV ordinance, is lakip it didto hit pag-iiristoryahan. Yun. Kay han una daw gud, siring nira hin nga nag-ooperate han van, in kinakadto hira mismo, may-ada empleyado hi City Hall nga nasudoy ngadto han ira, ano ini, terminal, didto hira riniresibuhan, kaysa naman, labi na hin kaagahon kasamang pen, kaysa nga lumibot pa hira, didi naman ha terminal, parang malako pan fuel, sugad hit. So, asya it yana, didto hira nabayad didto nga pag-exit, di ba? Didto may kan Abong dapit. So, asya it an hinanabo. So, dapat talaga pareho it didto, Ate Sok, hit nga mga South Luzon Express, may mahit mga toll gate, may-ada mahit didto binabayaran. So, dapat, kun ano it im ibinayad, asya da mahit im ibabalik nga diha im nga resibo. Oo, diri mahit hiya masiring nga wara ko na resibo. Kay kun wara nim resibo, ima la mahit ili-liquidate nga mga resibo, didi naman ha City Treasurer para ka da man tagan otro resibo. Asya it an ira didto. Usa han ira mga hinaing. And coming from inahan baba mismo, hadton mga nag-ooperate hin van nga presente han nasabi nga public hearing. Pero usa didto la nagsabi hin, pero na parehas adton ira da man nai-eksperyensyahan. So, aton na la, ano, antabayanan iton mga palasunda hini nga istorya o committee hearing ba, public hearing hiton Committee on Transportation, kun ano ba an magiging kabatunan han LTFRB, hini naman, ano, nga mga query hiton Sangguniang Panglungsod, ipinaagi hadton Komitiba han Transportasyon. So, asya, again, ginklaklaro hat ni SPM Galo nga ini in aid of legislation, gina-exercise la, gina-exercise, ano, hadton Sangguniang Panglungsod, hadton nga oversight function, sugad han Committee on Transportation, nga da naman hini nga, ito, nga ma-sureness, nga kita nga mga nasakay kita hit nga mga public utility vehicle, in sureness iton aton safety. Kay tuo pa siring gid nga ira certificate of conveyance or certificate of convenience or conveyance. Basta daw gid nag-stress adto ni SPM Galo nga iton hiya in kuan it nga ginuraran ito iton gintatagan hin sertipiko nga isu-sureness nira nga kita nga nasakay hit ira mga sasakyan, in safe kita nga mahidudul-ong ngadto hiton aton destinasyon. So, amo la niya tuya kasamang pen, ano, iton aton pasiulang nga impormasyon nga adto naman special session kunta nga han kakulop in yana gin-reschedule hadton yana nga ala 1 hit kulop. Nakatuka ini hiya nga da naman hiton request hiton aton mga kasugbong han Borongan City Schools Division. Usa na pag-istoryahan ini na nga may kalabutan hita ira pagtagabalon ngadto naman hiton Evra Meet 2026, ano pa naman nga bulan hit Marso. So, damo nga thank-you ngadto naton mga kasugbong didi naman ha SP, partikular na, ano, aton mga kanda SPM Galo ngan hadto niya staff, thanks much, nga dili liwat, ano, kanda kadiha traffic, Borongan City Traffic Management Office ngan ha TSLRU, damo nga thank-you nga nag-attend hadto ha, adto naton mga kasugbong hadton LTO, ginrepresentaran hi Ma'am Lorna, ni Sir Limbawan, ni Sir Jolly Limbawan. Daw man gud ginsiring didto ni Sir Jolly, ta ira function man gud hit LTO is more on registration hira. As to the licensing and franchising, in sakop na talaga iton hiya hiton LTFRB. So, amo la ito hiya anay kasamang pen, para han Sumat Istihanan, Ate Sok, damo nga salamat. Alright, so damo nga salamat, Ate Sok, hadton komprehensibo nga balita, no? May kalabutan hadton gindumara kakulop nga public hearing an kanan Sangguniang Panlungsod, Committee on Transportation. Baagi, upay iton. Para at least hikita kon nasakay kasi kita hiton mga sarakyan. Iton aton hiton prayer, ano, ngan paglandong nga mahiabot kita ngadto hin buhi hiton aton kakadtuan, ano. Salit extra talaga nga careful iton gin-aaro iton dapat pagbuhaton, ano, hiton driver, hiton mga tag-iya hiton mga sarakyan. Para naman iton ira ginhuraran, ano, dida hadton na-mention ni Ate Sok nga Certificate of Public Convenience in talaga mahipatuman. Salit ada talaga iton may-ada ngani nanhihitabo, ano, nga magraot, in aada talaga it siring pa man, dako nga barabtonon, ano, hiton driver ngan sugad man hiton tag-iya. Anyway, ayan, sugad pa adton mga ginahatag or ginaaro nga mga kabaraydan, ano, gintagada man ngan iba pa, ini in ngatanan para hiton kaupayan, ano, hiton industriya hiton transportasyon nga nag-ooperate within Borongan City. Damo nga salamat, Ate Sok, ano, hadton balita. May-ada ba mga gin-andam nga balita an aton mga news intern? Uy, good morning ngada kan Ate Leonor Pilapil. Good morning, Sumat Estehanon, Jen Golmatico, nangungumusta da man hi Jennifer, maupay nga morning. May-ada na kita 4 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 10. Aton taramdan, Sumat Estehanon pan Wednesday, February 25 nga edisyon. Nasurusilhag iton kalangitan, medyo naupay-upay, no? Nag-e-effort hi Mister Sun nga makasirak gud. Pero ada la gihapon, inuupdan hin mga dampog, para naman pagdara kamo hin payong, ha? Bangin mauranan, bawal magkasakit yana nga mga panahon. Alright, so adi na hira Ivan ngan sugad man Alexis para naman hadton gin-andam, ano, nga mga notisya para yana nga adlaw han Miyerkules. Anay, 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 ha? Anay, ha? Ayan. Kabarangay, ha oras nga 5 minutos na nakalabay ha alas 10. Adi na aton pamatian adton mga balita. Nalikom hadton intern naton, ano, from Eastern Samar State University. Ang mga balita lokal, sobra sa kayukot nga PWDs han Borongan nagkakarawat hin tag 2,000. Uy, 2,000 pesos nga ayuda pinansyal. An detalye aton pamatian hi Alexis Balotabo. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Sobra usa ka yukot nga person with disability ha Borongan City an makarawat hin tag 2,000 nga bulig pinansyal pinaagi hin payout nga gin-organisar han lokal nga gobyerno. An City Treasurer Office, City Social Welfare and Development Office, ngan an Borongan City PWD Association nagkaurusa para magdumara han payout ha Arayupan Multipurpose Gym ha Barangay Campisao kakulop nga adlaw, Martes, Pebrero 24, 2026. Ini nga serbisyo sosyal nagtitikang-tikang ha City Ordinance Number 300 Series of 2025 nga nagkanselar nga nagbag-o hin mga seksyon han City Ordinance Number 251 Series of 2023. Pinaagi han report nga sinurat ni Ma'am Sok Averia para ha Sumat Estehanon, Alexis Balotabot nagbabalita. Ha kadugangan nga sumat lokal, liderato han DAR Eastern Samar, ginbalyoan serbisyo ha mga agrarian beneficiaries, amo ini ginpahugot. An detalye hi Ivan Lavado. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Nagtikang na an bag-o nga hugna para ha Department of Agrarian Reform Provincial Office o DARPO han Eastern Samar, dida han pormal nga ginbuhat an installation and turnover ceremony para ha bag-o nga tinuldok nga opisyal hadton Pebrero 23, 2026. Subay han Special Order Number 82 Series of 2026 nga pinirmahan ni DAR Secretary Conrado M. Estrella III hadton Pebrero 9. An mga nasunod amo an pormal na liningkod ha ira bag-o nga katungdanan. Amo hira Miss Edna Abing, Officer in Charge, Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Miss Maria Flor Daganta, Officer in Charge, Chief Agrarian Reform Program Officer for Operations, ngan hi Miss Nida Palacio, Officer in Charge, Provincial Chief Agrarian Reform Officer. Ginpangunahan ni Regional Director Robert Anthony P. Yu han DAR Region 8 an pag-instalar han mga nasabing opisyales. Ha iya mensahe, nagpahayag hi Director Yu hin dako nga pagsarig ha kapasidad han mga bag-o nga maugop ngan pagdumara, labi na yana nga ginpapadagmit nga han DARPO Eastern Samar an paghuman han Support to Parcelization of Lands for Individual Tilting o SPLIT Project. Gintagan niya hin duon nga an madagmit nga desisyon, kooperasyon, ngan klaro nga bisyon an dako nga bulig agod masiguro nga an mga agrarian reform beneficiaries sa bug-os nga probinsya in makakarawat ha ira mga titulo ngan kaangayan nga serbisyo. Ginkilala gihapon ngan gintagan hin dungog an mga outgoing officials ha hira Alfonso Catorce, Glicerio Camenforte Jr., ngan hi Thelma Alfaro, tungod han ira tinuod nga dedikado nga serbisyo nga nagin pundasyon ha mga mapulson nga implementasyon ha mga programa ha probinsya. Ini nga pagbalyo han liderato in nagpapakita hin padayon nga serbisyo ngan bag-o nga kusog ha ilarom han bag-o nga pamumuno nga han pagpadayon han Project SPLIT, an DARPO Eastern Samar in andam han magpakusog pa han mga support services ngan padagmiton an paghatag hin tinuod nga kauswagan ha kinabuhi ha mga komunidad han parag-uma ha Sinirangan Samar. Base ha balita nga sinurat ni Ma'am Daisy Belizar, para ha Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Samtang sagka naman kita ha mga notisya ha kaulohan. AFP, naka-red alert ha NCR para ini han anibersaryo han EDSA. Hala daw, Alexis, idetalye ini nga notisya. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. An Armed Forces of the Philippines nagpabilin nga nagkaalerto, nasuporta ha iba nga ahensya han balaod para masiguro an seguridad durante han mga aktibidades yana nga Pebrero 25, may kalabutan ha Trilyon Piso March ngan ika-40 nga anibersaryo han EDSA People Power. Sumala kan AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, an AFP nga nag-alsa hin red alert status han Pebrero 21. An ira mga personnel ngan kagamitan nakabantay la andam para han ano man nga panghitabo. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Samtang masunod nga presidente han Pilipinas, dapat maaram pagpadalagan ha ekonomiya. Nahigugma ha mga Pilipino ngan prayoridad an pag-uswag han nasod. Sumala ini kan Presidente BBM. An detalye ha balita ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gin-usa-usa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. an mga esensyal nga kinaiya nga dapat may-ada an masunod nga lider hit Pilipinas. Ha ASEAN Editor and Economic Opinion Leaders Forum ha Makati City, iginpahayag han presidente nga dapat naiintindihan hit isunod nga mapuruko an pagdalagan hit ekonomiya. Dapat maaram hiya maghimo hin damo nga trabaho ug oportunidad, mapahinay it inflasyon, ngan mapakusog an food supply han nasod. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Alright, so an aton oras, may-ada na kita 12 minutos na, no? An nakalabay ha alas 10. Padayon pa kamo, kabarangay, nakatutok ha aton taramdan na Sumat Estehanon. Gawas naman nga mga notisya han nasod, halangyaw nga labnasan. Kasamukan naglarab ha Mexico kahuman mahireport an pagpataya kan El Mencho. Hala daw, aton pamatian ini nga detalye, may pagsumpay hini nga balita, Alexis Balotabo. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagbuto an mga report hin duro nga kasamukan ha pipira nga syudad ha Mexico. Upod na an mga popular nga lugar para han mga turista, pareho han Puerto Vallarta ngan Guadalajara. Ini in kasunod nga mga report nga waray pa pagkumpirmar nga pinatay hi Nemesio El Mencho Oseguera Cervantes, leader han Jalisco New Generation Cartel, CJNG. An gin-alegar nga nagpatay kan El Mencho hadin Domingo in nagresulta hin pagdamo hin mga pag-atake nga ginbubuhat han mga armado nga miyembro han cartel nga nagdudurot hin kahadlok ngan pagkaruba. Gindudugangan han mga awtoridad an seguridad nga ha apektado nga lugar ngan gin-aaghat an mga residente nga turista ha magiging mabinantayon. An sitwasyon in nagpapadayon nga nagbag-o samtang ginpaningkamutan han gobyerno nga kumpirmahon an mga report han kamatayon ni Oseguera Cervantes nga pudngan an nagtitikang nga grabe nga sitwasyon. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Samtang Ukraine President Zelensky nakimaluoy kan Trump nga ugopan hira. Idetalye ini, Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakimaluoy hi Ukraine President Volodymyr Zelensky ngadto kan Donald Trump, an presidente han Estados Unidos, han Lunes sa pamaagi han CNN nga kuno, "Stay on our side." Sumala kan Zelensky, makusog ngan importante it Amerika para bumaya hit pag-ugop hit Ukraine kontra Russia. Hingyap niya nga kunta, dida hit State of the Union Address hit Martes, in umugop ngahaw hi Trump ha Ukraine. Siring ni Zelensky ha CNN, diri hiya nakakampante hit ceasefire nira hit Russia. Karuyag han presidente an sigurado ngan sakto nga baton. Lima na ka tuig an nakalabay han magkamay-ada ceasefire an Russia ngan Ukraine. Ngada yana, sige pa it peace talks kon diin nabulig an Amerika, pero bisan pa man, waray la gihap dako nga pagbag-o hit tensyon hit nga duha nga nasod. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Adi naman, kabarangay, adto an sports balita. Chezka Centeno, pinakalasan hi Ouschan ha shootout, hipakadto ini ha semifinals han Las Vegas Open. Alexis Balutabot, adto an detalye. Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Ha Billiards Women's International, pinakalasan ni Chezka Centeno an Austrian nga hi Jasmine Ouschan, pinaagi hin 2 ngada hin 1 nga pagdaog ha shootout. Nagduso ha iya ngadto ha semifinals han Las Vegas Women's Open, usa nga prestihiyoso nga panhitabo han Pro Billiard Series. An duha nga kampiyon ha kalibutan nag-engkwentro hin mapintas nga away. Nagbalyuay hin set nga pareho an score nga 4 ngada han 2. Ginpalampas ni Centeno an oportunidad nga tapuson an match. Ikatulo nga set, nagtugot kan Ouschan nga makapatas ha 3 ngada han 3, ngan mamirit hin tensyonado nga shootout. Ha katapusan, iginpakita ini ni Centeno an marig-on nga determinasyon. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Alright, so ngadi naman kita on a lighter note. Showbiz balita naman ni Ivan Lavado. Anay professional basketball player nga hi JC Intal, nag-istorya han iya kahimtang ha pagigin tatay hin duha nga anak nga babaye. Hala daw, ano adton iya eksperyensya komo tatay, istorya ini, Ivan, hala? Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Ha usa nga interview ha Smart Parenting, iginsumat han dati nga PBA player nga hi JC Intal nga damo an iya nahibaroan ha pagigin usa nga amay. Kinahanglan daw halaba it im pasensya ngan dapat maaram ka sumiring nga no, labi na hit mga anak nim nga babaye kay siring pa niya, sometimes ang mga dads out there di maka-no sa mga girls, especially sa daughters nila. Usahay diri daw nakakadiri it mga tatay ha ira mga anak nga babaye. Ay, pinaura. Mahinunumduman ni, Ganon? Oo. Sige. Mahinunumduman ni hira Lucia ngan Carmen, anak ni JC Intal, nga han iya asawa nga hi former Pinoy Big Brother host, Bianca Gonzalez, inaada ha edad nga 10 ngan 7 years old na. Importante kon sini JC Intal an bonding, ngan paghahatag hin oras ngadto hit iya pamilya. One of the greatest lessons I've learned is to really spend quality time. You have to make sure you're not just physically present, but you have to also have to listen to them, siring ni Intal. Makuri man an pagigin amay, grasya gihap daw, labi na kay pagigin girl dad. An girl dad, amo po hiya, mga kachika, an bag-o nga term yana ha mga tatay nga may anak nga babayi. Labi na gud an mga mapaurahon o buotan hin ura-ura ha ira mga anak. An nanay naman nga medyo biased or very fond hit mga anak nga lalaki, an tawag po son mom o boy mom. Damo balitaw iton mga lalaki nga kon makibarkada o may bisyo, pero nga nagigin tatay na ngani, labi na kon babayi it anak, nagigin good boy or they change for the better. Pero maupay kunta kon maano pa man it gender hit ira anak, they change for the better para maupay hira nga role model ngadto hit ira mga anak. Para Showbiz Balita, Ivan Lavado, an iyo kachika. Correct. Opo. Di ba? O, may-ada ba hit ha iyo balay, hala? Ano iton, ano ini, atmosphere? Oo, at it ak papa po kasi, hiya po ito, strikto talaga ito, papa. Disciplinarian. Oo, disiplina. Oo. Waray, malalaki, mababaye. Malalaki po, mababaye. No nonsense, kumbaga, kon hininga, masuga hiya, hininga oras mauli ka. Kinahanglan talaga umuli. Oo, uy, mauli. Dapat, pero danay ako, di gad man na ibabalin. Balitaw la sila. Dapat firm, ano, iton desisyon hiton kag-anak. Opo. Oo, pero may-ada time, ano talaga, kon babaye, parang nahumok hi tatay. Opo. Ama, hi ikaw, Alexis? Ma'am, para akon kasi, ma'am, diri masyado nga ginhigpitan ni Ah, diri, oo. Baga, it ak bugto lugo nga manghod. Danay it hiya ginsisidngan ni nanay nga, ayaw paglilinakat it gab-i. Correct. Pero danay naman hiya na-against. pagkaruyag niya lumakat. Makalakat, di nabalik. Oo, waray, basta tilakat. Oo. Anyway, so, kinahanglan, ano, talaga, it mga parents, hikamo. Papaano hikamo, kun hikamo na it magin tatay, hala? Hi ako po kasi, kay dara kay iton tak papa ngan istrikto man. Tak mama naman, medyo istrikto nga daw mental ay mama. Siguro nakukuha ko na mga ako, kay naiintindihan ko mit hira, so kita ka mga kapapteran niya, manghod ko, ano. Ngin, suwa kong titilakat hira, danay ko gud mit hira gin, ano ba tawag iton? Parang tinatakpan iton. Tintatahuban. Tatahuban. Oo. Kay naiintindihan ko man daw pwede iton niya. Oo, kay nag-agi man daman. Oo. Pero, syempre, ginkukuha ko gud mga malimitahan iton hira mga, kay maaram man gud daw hiton, kay gin-agian ko, maaram daw ginbibinuhat. Oo, it importante, komunikasyon. Komunikasyon, oo. Maano man iton gender, siring pa man, maano man iton age, importante iton komunikasyon ngan dapat hinumduman hit kabataan. Nga iton pagsaway, pagdisiplina, para la it hit kaupayan hit mga anak, di ba? Oo, diri nga masiring, manguli-nguli na ma it hi nanay or hi tatay. Di ba? Iyo it siringanon. Oo. Nag-iinisig na nga hi mama, nabaya na, kay di na lang it nasabot. Correct. Para la it ha iyo. Para la it ha iyo. Anyway, o, magserbi ining inspirasyon, ano, nga talaga it pagigin parents, tatay or nanay man, gidako nga responsibilidad. Salit kon diri ka pa hit andam, ayaw la anay kamo hit sulod. Opo, tinuod po iton, tama. Ayaw la anay, ayaw la anay. Kay gidadako it nga responsibilidad nga iyo naman aatubangon. Anyway, thank you, Alexis ngan Ivan. Damo nga salamat. Alright, so ayan, nagsusobra na kita. Sidngon ta la anay, no, para hiton aton Wednesday edition. Hataramdan Sumat Estehanon, ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda. So, didi naman ha technical side, Chief Tig Joey ngan Engineer RV, ngan an aton mga nagin kaupod. Hi Ivan Lavado. Alexis Balotabot. Ngan kanina hi Ate Sok Aberia, iya report. Ate Pen Pumida ini nangingimbitar para buwas Huwebes na. Dinhi ha aton Taramdan Sumat Estehanon. Maupay nga aga, God bless po ha aton ngatanan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mo ay heavy traffic na yung north direction coming from Makati area. May mga